كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. المسح على الخفين والجوارب. Маьхьсеш тӀе, наскеш тӀе масхь дарх лаьцна. الخف, хуф бохург хӀун ду? هو ما يلبس، или هو ما يلبس في الرجل من جلد رقيق ونحوه. Иза кога тӀеюхуш хӀума ю иза, йуьтӀа цӀокан тӀера. ويكون ساترا للكعبين. Иза ши хьаьрка, кога хьаьрка хьакхалгаш дӀакъовлуш хуьлу цунна. Чулоцуш дӀакъовлуш, فأكثر, я кхин а лекха хьалайолуш хуьлу. مثل الجورب, наски санна. مشروعية المسح على الخفين. Цу маьхьсеш тӀе масхь дарна магаш хиларна, тӀаккха и узаконенна хиларна далилаш, قوله تعالى, АллахӀ Делан дош ду: وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين, على قراءة الجر. ТӀаккха أرجلكم аьлла, шайн коьртах а, когаш тӀе а масхь де аьлла. ТӀаккха وأرجلكم аьлла ду, وأرجلكم аьлла къираат ю. Эцу къираате тевжчи, когаш тӀе масхь де бохург, то есть маьхьсеш тӀе бохург ду. ШолгӀа долу далил: تواترت الأحاديث بذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. Элчангара мутаватир долуш хьадеана хьадисаш. فقد ورد فيه 40 حديثا. ТӀаккха масхь дарх хьокъехь 40 хьадис ду деана. شروط المسح على الخفين. Шина маьхьсе тӀе масхь дан магарна бехкамаш. يشترط للمسح على الخفين أربعة شروط. ТӀаккха маьхьсеш тӀе масхь дан бехкамаш биъ бу. Дуьххьарниг: أن يكون لابسا لهما على طهارة. ТӀаккха على طهارة كاملة олу. Стаг ламаз эцна а волуш, и шиъ тӀеюхар. لقول النبي صلى الله عليه وسلم للمغيرة بن شعبة, элчано аьллан дела МугӀирате, и цунна маьхьсеш дӀаяхарийнчу хенахь, элчан когара и ламаз оьцучу хенахь: دعهما، أي الخفين, йитахь и шиъ маьхьсе, فإني أدخلتهما طاهرتين. Ас и шиъ кога йоьхна طاهرتين, то есть и ши ког ламаз эцна цӀена болуш, то есть ламаз эцна ваьлла а волуш. Цундела полный хьал ламаз эцна ваьлла а волуш, тӀеюха езаш ю и ши маьхьсе, и дуьххьара условие ю. أخرجه البخاري ومسلم. ШолгӀа условие: أن يكون الخفان أو الجوارب طاهرة. И ши маьхьсе я наскеш уьш цӀена хила еза. فإن كانت نجسة فإنه لا يجوز المسح عليها. Нагахь санна уьш нажас елахь, мегар дац цу тӀе масхь дан. Масалан, къийелла цӀоканах йина ю. Я, масалан, хьакхий цӀоканах ю, жӀаьле цӀоканах ю. ودليل ذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى ذات يوم بأصحابه وعليه نعلان. Цунна тоьшалла, элчано цхьана дийнахь ламаз дира шен асхьабашца когахь ши мача а йолуш, فخلعهما أثناء صلاته. Ламаз деш а волуш, цо и шина ши мача дӀаяьккхира когара. وأخبر أن جبريل أخبره بأن فيهما أذى أو قذرا. Ткъа элчано элира, Жибрила шега хаийтира эцу шина мачан тӀехь боьхалла ю аьлла. رواه الدارمي بإسناد صحيح. فدل على أنه لا تجوز الصلاة فيما فيه نجاسة. ТӀаккха эцу хьадисо тӀенисво вай, нажасат хилчи, мегаш дац ламаз дан эцу маьхьсешца. تابع شروط المسح على الخفين. КхидӀа а тӀаьхьа дозуш ду, де тӀаьхьа ваза. ТӀаккха маьхьсеш тӀе масхь дар кхоалгӀа болу бехкам: أن يكون مسحهما في الحدث الأصغر لا الحدث الأكبر. Иза ламаз карардаларна тӀе масхь деш хила везаш ву иза, доккха лийчар тӀедоьжна, цунах масхь дан бакъо яц цунна. Доккха лийчар тӀедоьжчи, то есть фарз лийчар тӀедоьжчи, лийча везаш ву уьш, уьш когара дӀа а йоьхна. Цигахь масхь дар кхачам бац. Амма ламаз карара даьлча, масхьа дичхьана, ламаз оьцучу хенахь кхачам бу. لقول صفوان بن عسال: أمرنا رسول الله إذا كنا سفرا ألا ننزع خفافا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة، ولكن من غائط وبول ونوم. Элчано омар дира тхоьга, тхо некхахой долчу хенахь, маьхьсеш кхаа а дийний, кхаа а бусий дӀа ма яха аьлла, жанабат тӀедоьзчий бен. Амма шен гӀуллакх хилла, хьатта гӀуллакх хилла вижарна, цунах дӀайохур яц. ДӀа ма яха аьлла омар динера. ДиъолгӀа долу, я биъолгӀа болу бехкам: أن يكون المسح في الوقت المحدد شرعا. ШариӀато дазо тоьхна йолчу хенан чохь хила езаш ю иза, и масхь. وهو يوم وليلة للمقيم. ЦӀахь волчу стеганна и масхь дар цхьа де ду, дей-буьйсий. وثلاثة أيام بلياليها للمسافر. Кхо де а ду кхаа дийнаца мусафирна. لحديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: جعل النبي صلى الله عليه وسلم للمقيم يوما وليلة. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀахь волчу стаганна дей-буьйсий дира масхь хьакха, масхь дан, وللمسافر ثلاثة أيام ولياليهن, или ولياليهن. ТӀаккха некхахочунна кхо де а, кхо буьйсий а хан туьйхира масхь дан. يعني في المسح على الخفين. Аьлча, маьхьсеш тӀе масхь дан тоьхна дазо дара иза. فائدة إثرائية: الطهارة التي يمسح فيها على الخفين. ТӀаккха и муьлха цӀано ю хьуна аьлча, масхь дан мегаш ерриг: هي الطهارة من الحدث الأصغر لا من الحدث الأكبر. То есть иза ламаз эцаран ду, тӀаккха лийчар тӀедожаран дац. Ламаз карара даьлча, ламаз эца оьцучу хенахь, маьхьсеш шен условиш ларйина елахь, цу тӀе масхь дичхьана даьлла. Амма лийчар тӀедоьжча, тӀаккха уьш дӀа а яьхна, ши ког била беза цо. دليله حديث صفوان بن عسال رضي الله عنه السابق. Вай дӀадийцина долу, Сафвано дийцина долу хьадис ду цунна далил. فائدة إثرائية: مدة المسح. Цу масхь даран хан мел ю? للمقيم يوم وليلة, цӀахь волчу стагана цхьа де ду, то есть дей-буьйсий, وللمسافر, некхахочунна, ثلاثة أيام ولياليها, некхахочунна кхо де а, кхо буьйсий, то есть кхо сутка. والدليل حديث علي رضي الله عنه قال: جعل النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة أيام ولياليهن للمسافر ويوما وليلة للمقيم. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масхь дан мегаш йолу хан некхахочунна кхо де а, кхо буьйсий а, цӀахь волчунна цхьа де, цхьа буьйсий хӀоттийра, то есть цхьа сутка. تبدأ مدة المسح, масхь даран хан дӀайолало, تبدأ من أول مرة مسح فيها بعد الحدث. Цунна хан дӀа маца йолало, иза стага ламаз карара даьлла, ламаз оьцучу хенахь дуьххьара масхь дина йолуш йолу хан цигара дӀайолалуш ю цунна. وتنتهي بمضي 24 ساعة بالنسبة للمقيم. И чекхйолу 24 часа, 24 сахьат дӀадаьлча, цӀахь волчу стагана иштта ду иза, و72 ساعة بالنسبة للمسافر. Некхахочунна тӀаккха 72 сахьат дӀадаьлча, дӀайолу и хан, то есть 72 часа. مثاله, цунна масал: شخص توضأ لصلاة الفجر يوم الثلاثاء. ТӀаккха стага ламаз эцна Ӏуьйра ламазан, средехь, то есть вторникехь. ثم لبس جوربيه. Цул тӀаьхьа шен ши носки тӀеюьйхна цо. وبقي على طهارته حتى صلى العشاء من ليلة الأربعاء. ТӀаккха иза шен ламаз карахь долуша Ӏий иза, тӀаккха эцу вторник буьйсанна Ӏуьйра ламаз, то есть пхьуьйра ламаз даллалц. То есть вай расчётца, хӀинца вай лелош йолу календарца, иза вторник буьйса хуьлу иза. Ӏарбоша по хиджри, то есть къамари иза, уже магӀриб тӀекхачарца, шолгӀа долу де дарий, цунна буьйса лорий, цундела бах цо лайлатул арбиӀа аьлла. ونام ثم قام لصلاة الفجر يوم الأربعاء. Цул тӀаьхьа дӀа а вижина, хьалагӀеттина иза Ӏуьйранна, уже средехь. ومسح على الجوربين في الساعة الخامسة. ТӀаккха цо 5 сахьат даьлчи масхьа дика цо, صباحا, Ӏуьйранна. فإن ابتداء المدة يكون في هذه الساعة. Цунна и хан ларар, дӀайолаялар эцу сохьтехь дуьйна лорур ю цунна. إلى الساعة الخامسة من صباح يوم الخميس. Четверга Ӏуьйранна 5 даллалц. فلو قدر أنه مسح يوم الخميس قبل تمام الساعة الخامسة. Масалан, вай лерича, цо четвергахь 5 сахьт дузале масхьа дика цу тӀе. فإن له أن يصلي فجر يوم الخميس بهذا المسح. Цу стагана мегаш ду ламаз, Ӏуьйра ламаз дан, цу четвергахь долу Ӏуьйра ламаз дан эцу масхьанца. Я кхечу агӀор аьлчи, кхин цхьа масал вай далийчи вайгара, масалан, ахьа маьхьсеш тӀеоьхна Ӏуьйра ламаз дина. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз дина, маьхьсеш тӀеоьхна ахьа, ахьа ламаз карара, масалан, делкъа ламаз хан хилча карара даьлла, юха ламаз эцна делкъа ламазан. Масхьа дика ахь цу тӀе. Вот эцу делкъа ламазана уже дӀайолуш ю кхин хан. من أول مرة مسح فيها بعد الحدث. И боху цо. Делкъа ламаз карара делихьа, то есть делкъа ламазан уже ламаз карара делихьа, то ламаз оьцучу хенахь, ахь Ӏуьйранна кога юхна йолу маьхьсеш я носкеш, цу тӀе йолу масхьа дика ахь делкъа ламазан. Первый масхьа ду-кх хьан иза, ламаз карара даьллачул тӀаьхьа хилла. Эцу тӀера дӀайолуш ю хан, важа кхана делкъа ламаз хан хиллалц. وهل يستمر حكم هذا المسح أم ينتقض عند الساعة الخامسة؟ ХӀинца вай лакхахь далийна долу масалца, 5 даьллачул тӀаьхьа хан дӀайолу цунна, я и масхьа дуьсуш ду цунна. أما المسح فلا يجوز بعد الخامسة. ТӀаккха масхьа 5 даьллачул тӀаьхьа мегар дац цунна хьакха кхидӀа масхьа дар лелош, значит, хан дӀаяьлла цунна. لكن يبقى الوضوء, делахь ламаз ма дуьсуш ду цунна. ويصلي, то есть ламаз карара ца долу цунна бах. ويصلي ما شاء ما دام على طهارته. Шен ламазаш дийр ду цо, шен ламаз карахь мел ду. لأن الوضوء لا ينتقض إذا تمت المدة على القول الراجح من أقوال أهل العلم. ХӀунда аьлча хан дӀаяларца, эцу масхьа даран хан дӀаяларца, ламаз карара ца долу, Ӏелимнехан дашех чӀогӀа долчунна тӀедоьгӀча. Иза мусаннифан гергахь раджихь дерг и дош ду. ТӀаккха иштта Ибн Таймий цо хаьржина дош ду иза. وذلك لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يوقت الطهارة وإنما وقت المسح. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масхьа даран хӀоттийна хан ю, ламазан аьлла, и ламаз эцаран аьлла хӀоттийна хан яц цига. فإذا تمت المدة فلا مسح. Хан дӀаяьлча масхьа дан мегаш дац. لكن إذا كان على طهارة فطهارته باقية. Амма и масхьа дан хан дӀаяьллехь, цунна ламаз карахь далахь а, цунна ламаз нийса ду, карахь хилар а, карахь а дуьсуш ду цунна. لأن هذه الطهارة ثبتت بمقتضى دليل شرعي. ХӀунда аьлча и цунна и ламаз эцар шариӀат далилца сецна ду цунна иза. وما ثبت بدليل شرعي فإنه لا يرتفع إلا بدليل شرعي. ТӀаккха далилца сецна долуш долу ламаз эцар цунна и, то есть цунна ламаз эцар карахь ларар, иштта долу далил цу шариӀат далило бай и дохош дац. ولا دليل على انتقاض الوضوء بتمام مدة المسح. ТӀаккха далил дац боху цо, масхьин хан дӀаяларца ламаз духу аьлла. То есть цхьаболу Ӏелим наха, ламаз хан дӀаяьлча, то есть масхь дан хан дӀаяьлча, масалан, 5 даьлча Ӏуьйранна масхь динахь, тӀаккха следующий де 5 даллалц мегаш ду-кх хьуна цу тӀе масхь дан. Цул тӀаьхьа и 5 даьллачул тӀаьхьа уже хьан хан дӀаелли-кх, и кога тӀе носкеш дӀа а яьхна, ахь заново ламаз эца деза я ца деза, Ӏелимнехан разногласие цигахь. Цхьаболчара деза аьлла. ТӀаккха хӀокху жайна яздина верг, Или Райна яздина болу Ӏелимна, иза Академияту Зад аьллачуьра. Цара ца деза баха ламаз эца, ражихь дерг и ду баха. То есть иза Ибн Таймий ихтияр йолу. الأشياء التي يمسح عليها. Шен тӀе масхьа дан мегаш йолу хӀуманаш. ТӀаккха масхьа дан мегаш йолу хӀуманаш. Маьхьсеш хуьлийла, и носкеш хуьлийла иза. И ду кхуза тӀе ду, и ду вай дийца гӀерташ дерг. الجوارب, дуьххьара носкеш ю. Носкеш тӀе масхьа дан мегаш ду. والجزمة, иштта мачаш, ботинкаш ю уьш. ونحو, церах тера. والدليل حديث المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ. Элчано ламаз ийцира, ومسح الجوربين والنعلين. Цо носкешна а, шен мачашна а тӀехула сандалиш, نعل. Цу тӀехула масхьа дира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ибнул Мунзирс баха: يروى إباحة المسح على الجوربين عن تسعة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Носкеш тӀе масхьа дан мегаш хилар исс Элчан сахьабигара хьаделла ду: Ӏали, Ӏаммар, Ибн МасӀуд, Анас, Ибн Ӏумар, Бараъ, Билал, Ибн Аби Авфа, Сахл бин СаӀд. كما يمسح على الجوارب بدون شرط فيها على الصحيح. ТӀаккха носкеш тӀе масхьа дийр ду боху, цхьа цига чӀогӀа долу даш тӀе доьхча, цхьа бехкам бац цига. ما دام صالحا أن يطلق عليه الاسم الجورب. То есть нагахь санна и носки ю-кх, джавраб ю-кх аьлла. Цунах и цӀе цунна мел ю. فلا يضر لو كان شفافا أو مخرقا ونحوه. То есть и носки чекх са гуш елахь а, и Ӏуьрг даьлла елахь а, цунна цхьа а зе дац боху, мегар ду боху цу тӀе масхьа дан. Цхьа а условие яц цунна аьлла. Делахь вайна ма-хаъара дуккха Ӏелим наха чекх са гуш хила езаш яц иза. ТӀаккха ши хьарк, кога хьаркаш хьулъеш хила езаш ю уьш, Ӏуьргаш тера хила езаш яц уьш бохуш дийцина, Ӏелимийн юкъахь разногласие йолуш вопрос вуй, цундела цу разногласие юкъара аравалархьама, Ӏуьрг даьлла елахь, чекх са гуш елахь, шен ши ког билар гӀоле ду. ШолгӀаниг шен тӀе масхьа дан мегаш долу хӀума, العمامة, иза чалба ю. والدليل, цунна далил хӀун ду? حديث ثوبان رضي الله عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية. Элчано цхьа тоба яхийтира, разведка, тӀеман тоба. فأمرهم أن يمسحوا على العصائب، يعني العمائم. Элчано омар дира, цара тӀейоьхна йолу чалбанаш тӀе масхьа де аьлла, ламаз оьцучу хенахь. والتساخين، يعني الخفاف, иштта маьхьсеш тӀе. عن عمرو بن أمية قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على عمامته وخفيه. Шена гира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масхьа деш чалбан тӀе, шина маьхьсе тӀе. أخرجه البخاري ومسلم. ТӀаккха: هل لباس الناس اليوم بالمعروف بالشماغ والطاقية والغترة أو غترة يقوم مقام العمامة؟ ТӀаккха тахана наха тӀеюхуш йолу хӀуманаш. Уьш церан йовлакх дуй тӀетуьллуш, арафатка санна долу, арафатка олу кхой цунах. Ӏарбоша, масала, Саудовская Аравия хуьлуш йолу. Иза, масалан, цу юкъа йогӀий. ТӀаккха и цу шаьш почти уьш цхьаъ ю-кх уьш. Уьш шад маьхьсеш санна, хӀун я, чалбанаш санна хьалха лоруш йолу, цу юкъа йогӀий уьш, لا تقوم مقامها. Цу юкъа ца йогӀуш боху. Цу юкъа йогӀуш яц уьш. Цунна хьукма кхиниг ду. ТӀаккха хӀунда аьлча уьш чалбанах тера яц. Чалба цу хенахь хьарча а йо, я масийтта метр хила церан чалба дӀахьарча а яй. Масалан, цхьа куй тайпа цхьа хьарча а йо, юха хӀокху чӀенга бухал йоккху, иштта цхьа хала хилла церан иза. Тахана иштта яц, тӀера дӀа а йичхьана яьлла, да, тӀера дӀа а ца йоккхуш, масхьа дало, тахана йолуш йолу и шаммагӀа, тӀаккха тӀокъе, цу тӀе. Шарф санна юй цара тӀетосуш йолу. Уьш тӀаккха тӀетуьйлуш йолу пес. иза цу юкъа ца йогӀу, песса дӀаяккха атта ю. Цундела уьш цунна метта ца хӀутту боху цо, цу тӀе масхьа дан мегар дац боху цо. لأنها لا يشق نزعها, хӀунда аьлча дӀаяккха иза хала доцан дела. فائدة إثرائية. ТӀаккха حكم المسح على الباروكة. ХӀара парик, тӀеюхуш йолу парик, цунна масхьа даран хьукм хӀун ду? Мегаш ду цу тӀе масхьа дан, я дац и? То есть зударша лелош йолу и парик. لا يجوز تركيب الباروكة لأنه من الوصل المحرم. Мегаш дац боху цо и юха, и парик яра иза. ТӀеюха мегаш дац иза боху цо. ХӀунда аьлча иза месаш хиттар бохуш йолу запрет цу юкъа догӀуш ду иза. ويجوز إذا كانت المرأة صلعاء لا شعر لها. Нагахь санна и зуда месаш йоцуш ялахь иза. ТӀаккха лийса ялахь иза. Цунна мегар ду иза. وعند ذلك إن كان يسهل نزع الباروكة فعليها أن تنزعها وتمسح على رأسها مباشرة. ТӀаккха мегар ду цунна масхьа дийр ду цо тӀаккха и парик дӀа а яьккхина. Шен корта тӀе, прямо шен корта тӀе масхьа дийр ду цо боху. وإن كان يصعب نزعها إلا عند طبيب ونحوه، فإنها تمسح عليها دون نزعها. ТӀаккха нагахь санна цунна хала хуьлуш далахь и дӀаяккха, и парик, тӀаккха цу тӀехула масхьа дийр ду цо дӀа а ца йоккхуш. خمور النساء, химараш зударшна тӀе духуш долу. فتمسح المرأة على الخمار إن كان بها حاجة، или حاجة لبرد ومرض ونحوه، أو كان يشق نزعه. Зудчо а химар тӀехула масхьа дийр ду, нагахь санна эцу химаре и хьашт ялахь, тӀаккха шийла йолуш дӀадаккха, масалан, я цомгуш ю иза, я дӀадаккха хала ду, хала ю иза лело, масалан. قال شيخ الإسلام, боху: إن خافت المرأة من البرد ونحوه, зуда нагахь санна цхьа шелонах, цунах кхерахь, مسحت على خمارها, шен химар тӀехула масхьа дийр ду цо. فإن أم سلمة كانت تمسح خمارها, Умму Саламас шен химар тӀехула масхьа дора. وأما إذا لم يكن بها حاجة إلى ذلك ففيه نزاع بين العلماء. Амма цуьнга хьашт дацахь, цуьнан иза цхьа нужда яцахь, дӀаяккхалуш и ялахь, тӀаккха Ӏелимнехан эцу вопросехь разногласие ю. ЙоьалгӀа йолу хӀума шена тӀе масхьа дан мегаш الجبيرة, гипс ю. والدليل, цунна далил хӀун ду, حديث جابر رضي الله عنه قال: خرجنا في سفر, тхо новкъа девлира, فأصاب رجلا منا حجر, цхьана стагана тӀулг кхийтира тхох, فشجه في رأسه, коьртахь чов хилира цунна, ثم احتلم, эцу стагана цул тӀаьхьа лийчар тӀедоьжира цунна гӀан-набаргина. فسأل أصحابه, шен накъосташка хаьттира цо хӀун дан деза аьлла. فقال: هل تجدون لي رخصة في التيمم؟ Цо элира, шен тайма дан бакъо юй шена аьлла, рухса юй шена. قالوا, цара элира: ما نجد لك رخصة وأنت تقدر على الماء. Хьуна цхьа а рухса ца карайо шайна, хьо лийча ницкъ кхочуш мел ву, хи леладан ницкъ кхочуш хьо мел ву. فاغتسل, лийча. Лийчира иза, فمات, велира иза. فأخبر النبي عليه الصلاة والسلام فقال, пайхамар элира тӀаккха: قتلوه قتلهم الله, аьлла. Вийна-кх цара уьш, قتلهم الله. ألا سألوا إذا لم يعلموا. Хатта хӀунда ца хотту, шайна хууш ца хилча? فإنما شفاء العي السؤال. Цомгушчунна хаттар, тӀаккха дарба иза хаттар ду. إنما يكفيه أن يتيمم ويعصب على جرحه خرقة ثم يمسح عليها. Цунна кхачам ма бара, тема а дина, цу чов тӀехула хӀума йихкичхьана. Цул тӀаьхьа цо бехчалг тӀехула масхьа дичхьана кхачам бара цунна. ويغسل سائر جسده. Шен кхидӀа меже юьлур яра цо. رواه أبو داود وابن ماجه وصححه الألباني. تخالف الجبيرة المسح على الخف في أمور. Иза масхь дарий носкеш тӀе, е маьхьсеш тӀе, тӀаккха хӀокху гипсан тӀе масхь дар. Гипсан тӀе масхь дар иза маьхьсеш тӀе масхь дарна цхьацца хӀуманашкахьа схьакъаьсташ ду, отличаться деш ду. Дуьххьарниг: أنها تمسح كلها، أنها تمسح كلها وليس أعلاها فقط. ХӀокху гипсанна массанхьа а масхь дан дезаш ду, полный гипсан тӀе. Деккъа тӀехула дичхьана кхачам бац. زمن المسح على الجبيرة يمتد. ТӀаккха цу гипсан тӀехула масхь дар хан иза яхлуш ю. Цхьа определённый хан яц цунна. فإنها تختلف عن باقي الممسوحات. КхидӀа йолуш йолу шена тӀехула масхь деш йолу хӀуманах отличаться деш ю иза. بأنها يجوز المسح عليها حتى يشفى ويخلعها. ТӀаккха стаганна мегаш ду цу тӀехула масхь дан, стаг, зуда башхалла яц, шен дарба хиллалц я гипс дӀаяккхалц. لا يشترط للمسح عليها أن توضع على طهارة. И гипс ламаз карахь долуш тӀеоьхна хиларра иза условие яц. لأن هذا يشق, иза хало еш хӀума ду иза. ولا وجه لقياسه على الخف. ТӀаккха маьхьсен тӀе и джабира къияс дан цхьа ваджхӀ яц боху цо, цхьа агӀо яц. لكن يشترط ألا تتجاوز الجبيرة موضع الحاجة. Делахь а условие ю цигахьа, хьан нужда йолчул а кхин сов иза ца ялар. يجوز المسح على الجبيرة في الطهارتين الصغرى والكبرى. Иштта, хӀара гипс отличаться деш долу хӀума ду. ТӀаккха ламаз карардаьлчи, вуьшта лийчар тӀе доьши, шиннахь масхь дан мегаш ду цу тӀехула. حكم اللصقات الطبية. Медицинский цхьацца бинташ, цхьацца дӀахьарчош йолу хӀуманаш, цу тӀехула масхь даран хьукм. اللصقات الطبية التي تكون على الجروح والحروق ونحو ذلك. ТӀаккха иза хӀара, волцунах бинташ, тӀаккха тайп-тайпана тӀехьарчош йолу хӀуманаш, чевнашна я ожогашна, إن كان في نزعها ضرر فإنه يمسح عليها كما يمسح على الجبيرة. И дӀаяьккхича стагана хуьлуш зе далахьа, действительно цхьа зе далахьа, цу тӀехула масхь дийр ду, гипсан тӀехула масхь ма-дарра. وإن كان نزعها لا يضر, амма и дӀаяккхар стагана хуьлуш зе дацахь, فإنه ينزعها. ТӀаккха цо иза и бинт дӀадоккхур ду. إلا إن كانت تتلف بكثرة النزع. Или تتلف, то есть تتلف بكثرة النزع، فلا بأس بتركها. Нагахь санна и дӀадоккхуш, тӀедухуш и хӀума лелийча, и телхаш далахьа, тӀаккха дитар хӀума дац бах. Иза нагахь санна хьан цхьа кхин бинт дац, амма хьан шорта бинташ далахьа, проблема яц. موضع المسح. Масхь хӀинца мичахь дан дезаш ду иза? ХӀун меттиг ю? يكون أعلى الخفين أو الجوربين فقط. Маьхьсеш тӀехула я носкеш тӀехула тӀехула дийр ду, دون الأسفل. Цу кога бухахула ца деш. هذا ما ثبتت به السنة. Иза суннатехь сецнарг ду. ويكون على كامل الجبيرة. Гипс тӀехула, полный гипс тӀехула масхь дийр ду. وعلى موضع الرأس فقط من الخمار والعمامة. Маьхьсе тӀехула, то есть чалбан тӀехула я химар тӀехула деш далахь, деккъа корта тӀехула дийр ду. Масхь и корта болу меттиг йолчехь. КхидӀа по бокам иштта, масалан, хьекха ца деза. مسائل متعلقة بالمسح على الخفين. Иштта цу маьхьсеш тӀе масхь дарца доьзна долу масъалаташ. مسافر مسح ثم وصل إلى محل إقامته. Стага некъахь волуш масхь дина цо. Цул тӀаьхьа шен цӀа кхечи-кх иза. يمسح مسح مقيم، أي يوما وليلة. Цо цӀахь волчу стага санна масхь дийр ду, то есть цхьана суткехь. مقيم مسح ثم سافر. ЦӀахь волчу стага масхь ди цо, цӀахь волуш. Цул тӀаьхьа новкъа вели иза. يمسح مسح مقيم. Цо цӀахь волчу стага санна масхь дийр ду. أي يوما وليلة, то есть цхьа сутка. مسافر شك هل مسح وهو مقيم أو مسافر يمسح مسح مقيم. Иштта мусафир шеконе ваьлла иза. Ша масхь цӀахь волуш дира техь, я новкъахь волуш дира техь ша аьлла. ЦӀахь волчо санна масхь дийр ду цо. مقيم أحدث ثم توضأ. ЦӀахь волчо ламаз карардаьлла ламаз ийци цо. وبدأ المسح وهو مسافر. Масхь дан иза уже мусафир волуш волавели-кх масхь дан. يمسح مسح مسافر. Цо мусафир волуш санна масхь дийр ду, то есть кхаа суткехь. شخص, то есть, يلبس جوربين قبل الحدث. ТӀаккха стага ламаз карара далале наскеш тӀеюьйхи-кх. فالحكم للأسفل منهما. Ши пара. يعني شخص يلبس جوربين فوق الجوربين или فوق الخفين аьлла дика дара. قبل الحدث. Ламаз карара далале, шен бухахь йолу я маьхьсеш тӀехула, я наскеш тӀехула, кхин наскеш тӀеюьйхи-кх цо. Хьукм хьениг лоруш ду? Первый тӀеюьйхинчун ду, я тӀехула тӀеюьйхинчун ду? فالحكم للأسفل منهما. Бухахь йолчун ду боху цо хьукм. نشاط. اذكر شرطين من شروط المسح على الخفين. Ши условие хьахе маьхьсеш тӀе масхь даран. ضع علامة صح أو خطأ أمام العبارات الآتية. И тӀаьхьа йогӀуш йолу хӀара выраженеш, дешнаш, предложенеш, цигахь нийса далахь, дацахь, иза сиза хьакха. يجوز المسح على الجبيرة في الحدث الأصغر والأكبر. شخص به جرح ولا يتضرر من المسح عليه، يجوز له أن يتيمم. Стаг, масалан, чов ю цунна, цунна и дӀахьарчийна йолуш хӀума хьаяккхича зе хуьлуш дац, цунна мегаш дуй тайма дан? ما الدليل على أن مسح الخفين يكون على أعلاهما لا أسفلهما؟ ХӀун далил ду, маьхьсеш тӀехула масхь дийр ду, бухула дийр дац аьллачун? Иза вай хьахийна дац хӀокху, делахь а кхечанхьа теллина хьовсур ду шу. والحمد لله رب العالمين.